Eŋarenok ludo Karamoja kes da ebakasi ebe mam kes imonikina kede eipone lo da eutar ajore aitolot ademio na da imudun. Itorontos da ajore anu da icebokit aidadanar kes akituk nepe kagwelanar mam kes ejenete. Disarmament, the first disarmament was very successful, and we had every Karamojong almost had a gun. Now, may I advise the minister to try to consult how the first disarmament was successful so that we eliminate at least less than 1,000 guns which are supposed to be here, and then we succeeded to remove over 50,000 guns. Recommend that we should bring so much forces that we do it at once, other than going place after place. Because if you start with Nabilatuk, trust me, my people of Kosgei will run to Napak with these guns. And then when you go to Napak, they will come back. So if I would say that we put it once, and it should be abrupt, not telling them they will come next month. That is it. Konye do Vincent Ssempijja, lo da erai minister ŋon loka defense, nyes abala ebe epote bere kes aiŋecakir abekoi kaŋun. We are always against wrongdoing. If our officers or even men or whatever, all those people who aid them, they do wrong things, certainly they are punished. It's regular. It's not particular for whatever is happening in Karamoja. It is always done. The UPDF is going to investigate these accusations and they will certainly get those who are involved. Ido otoma nariamunete na da, anyaraunit kansilan otoma o district ani ikanya ŋon kere ludo Karamoja. Nyes da aponi itigogoŋore ebe ejularai commander lo da ajore otoma Moroto Sub-Division. I start by informing our Minister for Defense that when you entrust as a parent, you entrust your children to a maid who mistreats them and they complain, you give that maid a rest and get another one in touch. Yesterday, we said here we are the children of this government. We are mistreated. You were not informed, I know. We are mistreated. When you bring in the other army next month, help us and also change our commander. Brigadier Joseph Balukudembe, lo da erai commander loka Sub-Division lo itoronitai, nyes da ebala ebe ejai nyes olope aswam ke kada iyakuntere. Our forces, ASTU, UPDF, in combination, we are dealing with that situation, and soon the situation will be brought to normalcy. We have tried and we have deployed in those sub-regions to make sure that we deal with criminality in Teso, we deal with criminality in Acholi and Sebei and other areas. Ido minister nyes da abu ilip eŋarenok kere ludo Karamoja imorikikin, arai toni ekotos kes aipuc ane otoma Karamoja. So if you are not united, the local people, the leaders, you are not united to fight this problem, then how do you expect the UPDF to succeed? The army, in all wars, must have support from the locals. But I must commend our forces, much as, of course, the community may have their own, but the forces have tried their best. Under all circumstances, they are doing their best to recover cows, to protect the community, and I believe we shall be able to achieve.